hen. Hong sepsakna thu hong gen ta hen. Gup i ngah nading hi loin gup i ngah khitsa. Halleluiah. I ngah nadingin hong sem, i ngah nadingin en sep ding a nei hi kei a, i ngah khit manin i itna lakinah na a sem ding, ama deih bangin ma a pang ding hi zaw hang cih tu sunin i gen hi. Tuni takin ah zong Topa Kha Siangtho in mimal kim khat ciat hong lawngin hong hopih ta hen. I lung a i khap ding kong tel Topa kammal Mate a lian 7 a neu 21 pan 23. Tuzan inah hih pen deihtakin ngaihsun ding hi hang. Kha Siangtho Pasian in a thak a thakin ama hopihna ngahsak ta hen. Lungdamna Mate lian 7 a neu 21 paninah 23. I muh leh i vekpi-in simkhawm ni. I muh nai hiam? Simkhawm ni. Kei kiangah, Topa, Topa aw, hong ci mi khempeuh vantung ki-ukna sungah lut thei kim lo ding uh a, vantungah a om ka Pa deihna bangin a gamta teng bek lut thei ding uh hi. Tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah, Topa, Topa aw, nangma min tawh thuhilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia-in, nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam? hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, ka ci ding hi. Amen. Tua Lai Siangtho tangthumna sungah a deihna a laigil pen koi ah om hiam cihleh, 21na a tawpna lamah om inah, 21na a tawpna lamah om inah, Pa deih bangin a gamta teng bek. A kitel dia. Tua tangthumna i a laigil pen Pa deih bangin a gamta teng bek vantungah lut thei ding hi. Nu le pa, u le naute, vantung tung ding i ngaihsut cianginah ut mahmah napi hangin kuaman hong nial lo napi-in, ei le ei in i maingap lohna pen gamta zo lo i ciangin tua hi. A dang om kei, i utna bel gong thu thuat kei. A iang i gamtat zawhna bel mat nga zong cing zo lo. Mat khat cih thadah khat veivei minus thuat lai hi. A ianga i utna, i lawpna in zong hong cin ve aw, a lawp bel. I lamna in zong cin, i thunget in zong cin, i kikhop in zong cin, i sumpi piak in zong cin, i cihtakna in zong cin, midangte sang zong Pasian it zawk manin cihtakna lampi tawn hang. Ahi hangin a vantung tung dingin kuaman nang kilawm kei teh hong ci lo napi-in, a sim thamin i kisuanna le kuaman hong awmsawn lo napi-in, ut mahmah napi tung lo dinga eimah le eimah i nungkikkikna pen eimah kitel pen hanga, Pa deih bangin gamta zo lo i hih maninah, i lawp pen laitakin zong sawt lawp zo lo, i phat pen laitakin zong Pasian mit panin ah zong siang den tawntung lo, i thunget laitakin ah zong Pasian mit pan, Pasian ngaihsutna pan ama mainuai-ah hoih zo lo i hih cianga, hoih i kisak laitakin zong aman hoih hong sa lo ahih cianga, ka upmawh mah hi, a omdan kisuan tuak ka sak mah hi, cih khat nei thei hi ve. Mi khawng pawlkhat om dinginah, tua nu tua pa hong pai hi a, amah maw, tua ni maw, tua bang dan hi ven, hong kici leh, aw, hi ngelngel ding, hong hawh a, a omdan khat pen bel bang hiam hawh khat tuak inteh ka cih mah hi, cih dan khat en zong thei thei teh hi ve. Tua hi tak cianga Pasian mai-a i kisuanna pen bang hiam cih leh, eimah zong Pasian deih bang gamta zo lo kisa i hih maninah, Pasian deih bang i gamtat zawh lohnate in ei le ei kisuang, tua le koi pen a hong kici leh, hih pen hi, ci-a i lah ding lian a om pah veva lo hang, a nengneng, a nengneng tam lo mahmah hi cianga, aina, i lungsim khat in linglawnna, maineuna, maingap lohna i sungah dimden kei hi, ci-inah thu masa in i gen nuam hi. Tua le i Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, vantung a tung dingte pen Pa deih bangin a gamta teng bek tung ding. Nangma min tawh thu hilh ung, nangma min tawh dawite hawlkhia ung, nangma min tawh na lamdang a lian ci lai ei. A maimai bek lo, a lian tampi bawl. Tua hi tak ciang na lamdang bawl khempeuh khawng gayu sai lo lo ding, vantung tung ding a vekpi hi lo. Dawi hawlkhia khempeuh zong vantung tung lo ding, Jesu kut a i gen. Pasian thugen khempeuh zong vantung a tun loh ding lam a man genkhol khinta. Tua le kuate hiam cih leh Pa deih bangin a gamta teng bek tung ding hi ci ahih manin, tuni dong mah Pa deih bang a gamtate tung ding a, mai-ah zong Pa deih bang a gamtate tung ding a, nang Pa deih bang na gamta le vantung tung ding, na gamtat kei le tung lo ding, za ah za. Tua pen Lai Siangtho kikhel lo hi. Tua le gamtat hoih khempeuh Pasian deih hi. Pasian cih thadah dawi in zong deih ei. A gilote bekin deih ken, dawi zong a hoih deuh pawl om dan ahi ve. Tua hi tak cianga dawi zong a gilo deuh om, a gilo lo deuh om. Gamtat hoih khempeuh Pasian bekin zong deih lo, dawi in zong deih, en zong deih. Ahi hangin gamtat hoih khempeuh Pasian in a deih hangin gamtat hoih khempeuh in vantung hong tun zo lo hi ci-in ah i gen nuam hi. Satan nangawn in gamtat hoihna na deih a, ahi hangin gamtat hoih pen thupi napi in, gamtat hoih pen in bang hong ngahsak hiam cih leh thupha hong ngahsak, lawhcinna, daupaina, mavanna le thupha gui hong tak in ah, vandaitui zong tak a, tua ei Pasian a om lote zong a gamtat hoih peuh leh thupha taktak lel hi. Tua ahih manin ah nuntak zia a hoih leh pen thupha kingah in, a hiang vantung ngah nang taktak bel mi sanga hoih zawk gamtatna hi lo a, Pasian in hoih hi ci-a a confirm, Pasian in hoih hi ci-a Pasian mit pana Pasian lungkim gamtatna pen ahi ve, vantung a tung ding. Tua ahih manin tuni takin a bang gen nuam hiam cih leh, gamtat hoih khempeuh Pasian deih hi a, ahi hangin gamtat hoih khempeuh in van hong tun zo lo a, vantung a hong tun zo Pasian deih gamtatna ci-in i gen nuam hi. Vantung hong tun zo Pasian deih gamtatna om a, tua pen bang hiam cih leh i Lai Siangtho i et tak ciangin, tep le muam, guih theih kham theih, tatzia hekzia, nek le dawn, lungsim puakzia, sepkhiatna, gamtatna, piakkhiatna, mapanna khempeuh, biakpiakna khempeuh, phatna pahtawina khempeuh ama deih hi napi in ah, a hiang tuate in vantung hong tun zo lo hi. Tua teng khempeuh i sem zongin Pasian in leitungah mihing hoih a sak om lo hi mawk hi. Tua le Pasian a lungkimsak zo ding gamtatna pen mihingte in kinei zo lo hi. Amen. Amen. Mi khat bel kilungkimsak zo thei, mai-at deidai leng bel tawmvei lungkim ven ci ne. Aina, a mai khawng kisak pian pah leuleu leng hong muh phetin hong enkhial pah ven ci ne. In kiniamkhiat pah dudu leng pen, dik tuak ei, a thu i man laiteng a mai mu ven in, i man nawn loh pian ciang mu pha kei ven hi na. A man khawng i gen tak ciang taltuan gawp ven cin, kilehbulh ven ci na. In, a hianga mite mai bel muh hun om thei a, a hiang Pasian mai-ah bangbangin i om zongin, i gamtatna a hoih penpente nangawn belpuan sia sangin sia zaw ci ahih manin, mihingte nunna ah, mihingte limlim Pasian deih bangin a gamta zo lo i hih lam kilang hi. Tua le Pasian deih bangin a gamta zo lo mihingte lakah bang hangin hong paisuk Jesu in, ka Pa deih bang a gamta teng bek vantung tung ding ci ahi hiam? Bang hang hiam cih leh nang le kei Pasian deihna bangin i gamtat zawh loh laitakin, nang le kei a hoih pen i gamtat laitak nangawnin hoih a sa lo Pasian ahih laitakin, nang le kei vantung tun nadingin gamtat zawhna khat zong i neih loh laitakin, halleluiah, vantung tun zawh nadingin Pasian in lampi khat hong a, ama deih vantung hong tun zo gamtatna khat hong hi. Gamtat hoih khempeuh Pasian in deih, dawi in zong deih a, ahi hangin gamtat hoih khempeuh in vantung hong tun zo lo a, gamtat hoih khempeuhte lak panin vantung a hong tun zo gamtatna khat om a, tua pen i vantunna ahi hi ci-in i gen nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih Lai Siangtho pen gupngah kitel lo tapidaw mihoih mahmah pawlkhatte'n molhtawng limci mahmah a zat a muan mahmah uh hi. Na lamlam uh hang zuaupi. Aina, kamtuam na pau uh hang zuaupi. Aina, na kipianthaksak uh hang na gamtatna uh manzel ahih cianga i hehsuak. Aina, i dawn nang lam lo. Pai uh kikhawm ni e ci, no kikhopkhop le kei kikhop lo, kilamdang kei, va pai vo ci. Pai uh sam nawn kei uh, paisan ni, a ut ut suak lel hen o. Biakinn tun ma a phuisam phei pah. Aina guai. Man mai, man mai ve, i lamlam i diandian biakinn i tuntun hang. Biakinn a tung ngei lote tawh kibang i kibatna tampi tak om hi. I hoih deuh luatna zong tam lo khol lo mate. Za leu zong tha ngah in cin phamawh kei a man mai lele. Amen. Khat veivei khawng ei sang ho amau ho etlawm zaw le kilawm, vanto kinai zaw le kilawm pawlkhat bang. Tua ahih tak ciangah i hoihna khat zong om zo mahmah lo ahih tak ciangah na gamtatna in lak zo lo, tu zingin tawmkhat gen hang, tuni takin zong gen kik nuam hang. Gamtatna om lo upna in a si hi. Jakob lian 2 neu 17, a lian 2 a neu 26na ah bang ci hiam cih leh, hu a dik lo pumpi pen a si ahih mah bangin gamtatna in a zui lo upna pen a si hi. I gamtatna in zui zo lo ngei mah ahih manin ah, tua leh i upna pen a si ahi hiam? Tu zingin tawmkhat i gen a, hih Jakob Lai Siangtho pen i Zo Lai Siangtho a mai-ah zong thu masa ci-in kigen in, hehpihna tawh Sia Thangthang nang nong simsak pak dia, Jakob a lian 2, Jakob Lai Siangtho i a mai-a thu masa a cihna ah introduction pen a vek a, gual nih gual thum ciang hong. James laikhak pen leitung mun khempeuh ah a kithehthang Pasian mite tungah a kigelh nisim gamtat nading thu a tuamtuam genna a kikaikhawm ahi hi. A kimang thei pilna le Khristian gamtat luhek zia ding lam a lak nading, a lakna in kampau lim a tuamtuam zangin a kitel takin a gen hi. Nang lungdam ei le sia, tua ciang a kitel dia. Tapidaw leitung mun tuamtuam ah a kithehthangte a nisim gamtat nading uh genna ahi hi. A atpa kudai James Jakob ngiat in a at in ah gupngah nading upna hi lo a, nisim nuntakpih ding upna hi. A kitel diam? A kitel diam? Nau, nang hong paipak dih. Tangvang paipak dih. Tun nang i a gupngah lo, na gupngah tohna pen hehpihna hang hi in ah, hih lai-ah gupngah na om takteh nisim na gamtat ding, hih lai-ate hih lai a tun toh nang hi lo. Hell panin van i tun nang upna hi lo. Vanah na min kigelh khinin lei-ah bel om lai i nuntak sungin i gamtatpih ding upna. A kitel dia? Topa nong kitelsak lela ta hen o. Amen. Amen. Khatvei gen lai ni. Hih lai-a na om pen hih pana hih tung vantung tun toh nading, hih lai bang vantung hi leh hell pana van tun toh nading upna hi lo hi. Van a tung khinte, a min vanah a tung khin, leitungah a om lai nang le kei tapidawte in ah i nisim i gamtat zia ding lahna hi a, dawimangpa tate Pasian ta a suahna upna hi loin, Pasian tate nisim gamtat luhek zia ding upna ahi hi. A kitelna. Tua ahih manin ah Jakob Lai Siangtho sungah gen leng bang ci hiam cih leh, a gilkial khat an pia lecin a gilvah ding thei napi cin, um napi cin na piak takpi loh takteh na upna tawh vah lo hi. Na gupngahna a si hi peuhmah lo hi. Telcih tak Topa in hong telsak ta hen. Gamta zo lo ngei mai cianga tua molh tawngtawng kivat cianga hi ngei mah ta ci, i lungdamna nangawn kiamsak hi ve. Kei hoih zo lo mai nga ci, Pasian khawng lipkhap tha suak, kihtat tha suak kei inah hong telkhial kei ding khawnga ngaihsunsun hi hang. Tua khit takteh a khua a dam khat pen puan silhsak lecin a khua lum ding hi cih theih napi cin, a taktakin na silhsak loh takteh na upna hangin lum lo hi ci. Tua khit takteh bangci, ulian khat hong pai in hiat uau, hiat uau, hiat uau ci-inah tutna pia inah, mizawng khat hong pai in tua khawng na om le law ci-in mi deidanna khawng pen a tisen tua lai na na gen suksuk hi. Tua ahih manin Jakob Lai Siangtho a lian 2 bek hi lo, Jakob Lai Siangtho a lian 1 pan a tawpna dong Jakob limlimin a at inah gup ngah nading upna at lo a, i Lai Siangtho ah upna nampi nih om in, saving faith le living faith om inah, gup ngah nading upna le nuntakpih ding upna om in, bang masa ding hiam cih leh gup ngah nading upna masa ding a, a nihna nuntakpih ding upna in zui ding hi. Tu nai loin khe kikhuang thei lo a, tan 10 ong loin kawlei kikah thei lo hi. Kawlei kah khit ciang kuamah tan 10 ong kik dingin sim kik lo a, bang masa ding hiam cih leh gup ngah nading upna masa ding, tua khit tak ciang nuntakpih ding upna tuni-a i gen a nunung lama ten zui ding hi. Tua ahih maninah gup ngah lo ten bang pan hiam cih leh a nunung ding tawh pan. Nuntakpih ding upna tawh pan kei in lem vetvet lo, kilehbulh kei ahi ve. Galmuh milmial napi in bang tawh kibangsak hiam cih leh i khualam khawngah i lai bel vasa khawng zong mu hak in, paden pauh zong man om melmel lo inah, a om sunsun zong sah mahmah inah, khualam khawngah man paden pauh ah a nawl khat a lungno om in, a panglang khat pana vasa in tutu ahi ve. A hua lamah om pen aman a tukha ding sa a lang khat tuak hi mawk hi. Tua ahih manin gup ngah nading upna masa ding a, tua khit takteh nuntakpih ding upna in zui ding hi. Saving faith pen a masa in hong pai ding a, tua khit tak ciang living faith hong pai ding hi. Tan 10 on khit tak ciang kawlei kah pan ding a, ahi zongin mi pawlkhatte inah gup ngah nai lopi in nuntakpih ding upna tawh pan kei in vantung kah lei kah toh bang kekin gamtat hoih tawh vantung kah sawm uh hi. Tuni-in i gensa bangmah inah i zawh loh maninah zo lo i tak ciang hih Lai Siangtho pen koi ci leng kipelh thei ding cih i zahtak khat le i muh nop loh khat tawh i galet takteh i pelh nading lampi i zonzon dana a lampi a zong i hi kei a, a Lai Siangtho pen tua bang ngiat ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho a telhak mahmah pawlkhat, Mangte pau le controversial passage, a telhak mahmah pawlkhat pen bang hiam cih leh hih pen kua at hi a, bang a ngimna tawh at hi a, bang kuma ki-at hi a, bang piahtana om a at hi a, aina. Tua le tu hunin a kizang thei ding hiam? Kizang thei ding le koi danin kibulh ding hiam? A grammatical construction pen koi bang hi ding hiam? A laimali a deihna koi bang hi ding hiam cinah an sunset a an su bangin mun khatah a humpi a khia inah, hih lamah a vai teng, hih lamah a buhtu teng, hih lamah a vainel, hua lamah a an ngiam, hih lamah a an hum pawlkhat, hua lamah a suang pawlkhat, a tawpna a tangsa a kiat bang nge in, Jakob Lai Siangtho pen i ciatsuk tak ciangin gamtatna in a zui lo upna a cih cianga piangthak khempeuh vat tuk lian tuni inah Topan a thakin hong phawksak henla, nu le pa, u le naute aw, i Pa mai-ah gamtat hoih zo lo i hih lam hong theih luat mana Jesu hong pai hi zaw hi. Khut bengin Topa pahtawi dih. Hei, hei, halleluiah. Tua leh tua hong paisuk i Topa Jesu in bang hanga ka Pa deih bang na gamtat uh leh bek ci ai tam? Topa in hong maisak leh kei bang tua laitak om leng tu laitak bang hileh ka dawn nop om ahi ve. Bangci dawn ding ka hiam cih leh, Topa, nang tua thei lo maw? Ka Pa deih bang na gamtat uh leh hong ci ven maw? No na dawn ngam kei phial zong kei bang dawn ngam sawm kai ve. Topa, Pa deih bang ka gamtat zawh loh man uh a nang a hong pai hi lo maw? Pa deih bang gamta zo le ung, vantung tung ding ung a, gamta zo lo ka hih ciang uh a, a mimawh teng zong ding a nang hong pai hi lo maw? Bang hong zong suk na hi a, Topa aw? Tua ciang, tua val bel ne caw ngam lo e, kammal sia bel. Tua pen a khauh pai lo mah, a mi ta sang pen i tai ve. Hong dawn kik lai le kahto lai ding, ci na. Tua tak ciang ka ngaihsut tak ciang Topa Jesu in zong hong dawn ding dan khat thei kai ve. Kam tam kawh kong paina hang nang sang tel zaw ing ci ding ai ve. Ai na, nang sang tel zaw ing hong ci ding. Tua tak cianga ken bang ci ding ka hiam cih leh, tel zaw nai leh bang hangin a ka Pa deih bang gamta teng bek hong ci na hi hiam? Ci a kidawn tohtoh huai khat hi mawk ai ve. Tua le tuni ngaihsut ding khat ah, Pa deih bangin a gamta teng bek vantung tung ding ci napi in ah, tua le Pa deih bangin a gamta zo khat zong i om loh laitakin, Pa deih bang i gamtat zawh loh lam aman hong thei ahi ve. Hong thei napi in bang hangin ka Pa deih bang a gamta teng bek ci teitei mawk hiam? Halleluiah. Na en leu cin Luka 19:10na ah bang hang hiam cih leh, a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing tapa hong pai ahi hi. Jesu kuda in a gen ahi hi. Zekhe inn ah hong tamtak ciangin mite in lamdang sa ahih cianga, hih migina lopa, siahdongpa, thuman lopa inn ah tam zawsop lai. Tua laitaka Farisaite khong amau Jesu a lehpan kei cia, a gina lo pen le mi a mu khempeuh in mawh a sakpa inn ah a tamtakte, lamdang a sak takte Topa Jesu in a mangthangte a zong dinga hong pai hi na na ci ahi ve. Tua le a mangthangte zong dinga hong pai hi napi in tua a mangthang nang le kei leitung mite tungah ka Pa deih bang a gamta teng bek vantung tung ding hong cih takte, Pa deih bang i gamtat zawh loh mana hong pai hi napi, tua thei gige in ka Pa deih bang a gamtate ci teitei ahih takte, Pa deih bang gamtatna dang khat om lai hi ding hi cih pen ngaihsunte ta leng khat dawk thei lai ahi ve. A kitel dia. Tua ahih manin ah tunin ka Pa deih bangin a gamta teng bek vantung tung ding hi Topa Jesu in ci a. Tua pen tuni dong mah hi, a beisa in zong hi, tun zong hi, mailam tak ciangin ah zong Pa deih bangin a gamta teng bek mah vantung a tung ding ahi ve. Pa deih bangin gamta zo ngeingei lo hi hang, gamta zo ngeingei lo hi hang. Bang hang hiam cih leh i gamtat nopna bel a mi ta kah mahmah napi in i takin zui lo ahi ve. Zui lo mawk ahi ve. Zukham khat pen hoih kei, puk kei in ah, a hianga zukham lo kai maw ci teitei, tua mah tawh kibang hi. Aina tua mah tawh kibang hi. I nuntakna in bel Pasian deih bang sem nuam kei napi in i takin zui zo vet lo. Tua nu tua pa pen a sungah zu om ahih manin ama pumpi pen aman uk lo a, a sungah a dawnsuk zu in, a dawnsuk zu in a pumpi aman uk zo lo in ah, a sunga zu in a pumpi uk hi. A kitel dia. Tua ahih man tuk kei napi in zukham bel ut lo hi. A zahtak khat mu leh, siate bang mu leh pelh sawm kei, a tanga pai sawm kei, a hiang zo vet lo hi mawk ahi ve. A tuk kawmkawm mah ken zukham lo kai maw sia ci teitei. Khangnote pau le heart hi tua le. In, tua ahih mana dawimangpa gu le gau i sungah omin Pasian deih bang gamta zo het lo cih pen i pang muhna hi napi in, a hiang Pasian mai-ah hoih mahmah kisa lai hi ve hang aw. A kitel dia. Pasian mai-ah mawh kisa vet lo. Zukham khat, zukham lo mai-ah zukham keng a cih mah tawh kibang hi. Ahi zongin Luka 19:10na, mihing tapa pen a mangthangte zong dingin a honkhia dingin hong pai a. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 17na, Jesu leitung hong paina pen mawhteh ci-a thu hong gen dingin hong pai hi lo a, i mawhna panin hong honkhia dingin hong pai ahi hi. Khutbetna Topa pia ni guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua le vantung hong tun zo Pasian deih gamtatna i cih pen bang hi ding hiam? Nih le thum pha lo, khat bekbek ahi. Tuzingin zong gen, sadenin zong gen ang, tua Jakob Lai Siangtho pen online pan zong library a lut theihten kimu thei in cin, i biakinn ah zong i siaten zong nei tek ding hi. Systematic theology ah FAITH, faith cihna. Tua na na zong lecin i na kei kep bangah laimai 600 panin 612, laimai 13 dim sitset in ah saving faith masa in living faith in zom in ah tuni in Jakob in a gen pen nuntakpih ding upna hi ci-in ah teltakin gen a. Tuni in ah nang le kei pen Pasian deih bangin i gamtat zawh loh hangin tuni in Jesu gumpa le honpa a i san i upna pen si lo hi, a kitel dia. Ahi hangin nisimin a tua i uppa deihna zui ding cih tu suna i gen mei zomin, tu suna i gen mei zomin vantung i tun nading upna hi lo a, vantung a tung khin lei-ah a nungta lai nang le kei in ah nisim i nuntakpih ding tapidaw nuntak zia hi a, gup ngah lo khat in gup ngah nading upna hi lo hi cih pen i lungsimah a tham nadingin gen cihtakin ah gengen nuam lai ing. I cimtak dong ka gengen nuam hi. Bang hang hiam cih leh i neu tung pana tua tawh hong kivau den kei. Halleluiah. Laman mai cianga ai mit deh bang a cih dana kidai diak ahi ve. A lamteng lah etteh tak cing taktak sam lo. Ka nu maw lam la hat, vak la hat, la han la hat, mi gensiat la hat, thunget la hat hi lai lai. A tua dan vive hi na. Tuni-in vantung i tunna mawk pen Jesu Pilat in kei hong ki-et ciangin Pasian mi khat dingin ka kilawm ta hi. Pasian mit tawh ka ki-et ciangin, a midang mit tawh hi peuhmah le ei vanmi bang i kisak hang dawino mah hi veve le lai le. Taktak a maw, teih ma thu babu. Kilamdang lo. Hua lamah van lamah kilamdanna khat a om man hi. Halleluiah. Jesu si i muan manin van lamah kilamdanna khat a om man hi a, vantungah i min a kigelh man hi a. Halleluiah. Mawh hong ci pan dik hong cih man hi a, hoih zo tuan mahmah lo hi hang. Buannawng laka om ngasa note bangin kipekkhia taleng tumsuk zel hi hang. Tua leh Pa deih bang nuntakna, Pasian deih bang gamtatna a cih pen bang hi mawk ding hiam? Vantung hong tun zo Pasian deih bang gamtatna a cih pen bang hi mawk ding hiam? Tua leh dawimangpa i khemsa Adam khanggui pana hong paisuk mawhna gui in hong zen in ah, zukham khat a tuk hang zukham lo a ut mah bangin, mawhna in hong zo napi in a mawh lo i ut teitei mah bangin Pasian mai-ah, tua leh ei cik ciangin Pasian deih bangin gamta zo peuhmah ding, zukham khat cik ciang a tangin pai thei ding, a sungah zu om ahih nungsangin a lungsim a pai hang a takin zui lo, tua bang lian mawhna hi den mai. Hi den mai. Mi khat a hoihna mu leng zong a tua ci hang hi teitei. Tua ci hang, tua ci. Thei lecin maw, hi kei, va hilh phei nuam kei lai. Tua hi tak cianga hoihna mahmah a nei lote hi hang. Tua leh cik ciang en hoihna nei thei mawk ding hiam? Tua leh vantungah hong tun zo Pasian deih gamtatna a cih pen bang hi mawk ahi hiam? Tua ciangah koih ni in ah, gentehna khat gen dih ni ei guai. Pa Tungpi, nang hehpihna tawh nong pai dia. Hih lai nong pai dia. Media khawng len, music khawng len in ah, lungdam e le hua lam ngai na. Omna mun khawng pana i media lente, i musician-te pen tha ngah ngiat hi ngei. No mai-ah tua hong gen bek hi in, ken mun dangah zong gen kawikawi hi ing. Pawlkhat bang thuhilhna in nei liang hi ing. Ei ate pen Topan it uh ahih manin ah, manlah pipi in a khut langkhat khawng lamkom, khut nih lamkom, amau kuaman mu lo napi in, amau a buaipih ding om napi in, a omna khawng pan aw khut khawng lamkawm a, Pasian min a phat uh pen thupi lua hi. Halleluiah. In, a kulte zong khat veivei i hihna bang gen lelleng. Halleluiah. Topan thupha hong piaksak semsem ta hen. Tua khit takteh, patungpi khit takteh kua, Khaitawng nang zong dong pai dia, Khualtawng. Ina, Palem zong hong pai mai ve dih ve. Patungpite pen New Zealand ahi na. Mate. Palem pen America, Nashville. New Zealand le America pai nop mana, mai-et mana, a tuamsap hi lo kai aw. Thupha ngahte hi ve a kisam. Ei zong i vekpi a ngah ding mate. Tangval lai Jesu it hih bang hiuhiau khawng. Amen. Amen. Tun gentehna in ah, i lungsim i khua lamah ciahsak pak ni ei. I khua lamah ciahsak pak ni in ah, kei nunga Palemte khua va pai kei ve. Palemte khua Tuimang ah cialpi va bawl in ah. Gentehna in Tuimang i lungsim ah koih ni maw. Tuimang khuazang bup in meideih bangin a zat theih nadingin ah. Meideih bangin a zat theih nadingin ah, a khuazang bup khangnote kipawl in khuamakaite in vaihawm in ah, nih vei thum vei gen kei nin, khat vei in zawh sawm nin, ngaite ta, na lungsim uh na ngaih sunsun leucin. Tuimang khuazang bup in inn khat pan mi khat ta kuan ding, kha khat sung sem ding, khualu ah tengki to ding, pi 100 pat le pi 10 thuk ding, tua lai-ah tui khol ding, tua pana paih, pi khat le lang a vanggol tawh la dingin, khualu pana meiset pei dingin, khuazang bup in tui ut bangbanga zang ding, aircon ahi zong khuavot tak ciang heater ahi zong zang dingin ah, i ut bangbangin ah mei zang thei ding cih ngaihsun in ah, a kuan lote sum teng 10 liau ding. Kha khat a kuan lote. Ci-in ah, tua banga a om laitakin ah, tua pen a vaihawmpi, a makaipi pen kua hiam cih leh patungpi ahi ve. Na en leucin zong hausa dinga kilawm ahi ve. Maw, ZYA makaipi hi na. Maw, amah pen ZYA makaipi, khuasung khangnote makaipi pa hi na. Tua pen Palem zong amah khua a ciah e maw. Khua a ciah ahi ve, seiku yen tawi ciah a ciah taktak hi lo maw. Khua a om in ah, a hiangah tua laitakah Palem pen a cina. A cina ahih tak ciangah kuan zo lo, kuan nuam, kuan zo lo. Kitel mate. Kuan nuam, kuan zo lo. Nang le kei zong Pasian deih bang sem nuam, sem zo lo. Palem pen khuasung makaipi pa deih bang gamta nuam, gamta zo lo. A hiangah a gamta nuam lote hi loin thuduh pau mahmah leng. A gamta nuam lote hi loin a gamta lote. A kuan nuam lote liau ding ci le bel Palem peng ding ahi ve. Kei gam, kei kuan nuam mah hi mawk ahi ve. A hiang a kuan lote ahih cianga a kitel dia. Sandah nei teng bek hi lo, a kuan zo taktak teng bek a kitel dia. Kuan nuam napi-in kuan zo lo hi. Khuasung makaipi pa deih bangin gamta nuam napi-in bangci gamta zo lo hi. Tawmcik khat. Ok. Ale. Khuasung makaipi pa deih bangin gamta nuam napi-in gamta zo lo hi. Gamta zo lo ahih manin amah pen teng 10 liau ding hi ta ahih manin ah, sanggampa Khual Tawng in hehpih mahmah, ei Mali i om lai zong pawlkhat hi sam a. Biakinn ah zong a mai-ah tukhawm zel a. Khat veivei zong niangtui dawn khawm zel hi sam hi tak ciang ci-in ah, Khual Tawng in ah, Palem lunghimawh kei o, nang tangin kei va kuan ning ei. Ka sep ding tampi tak om hang, nusia ning in kei va kuan ning ci-in Khual Tawng va kuan in ah, kha khat sung kuan in a zawh takteh hong ciah. Hong ciah takteh Palem pen teng 10 liau ding maw, liau lo ding? Liau lo ding. Tua leh Palem pen khuasung makaipi pa deih bangin a gamta zo na? Gamta zo, gamta zo lo ahih tak ciangah a liau dia? A liau dia? Liau ding maw, liau lo ding? Bang e? Liau li peuh cia. Liau ding maw, liau lo ding? Liau ding. Liau ding maw? Palem tangin ah khualtawng kuan hi ven. A tu mahmah kigen in liau. A khuakha lo zaw a cih tawh kibang sa. Na tua zah in ngaihsun lo kei vua. Tua le palem tangin a khualtawng kuan ahih manin palem pen liau ding maw, liau lo ding? Liau ding maw, liau lo ding? Liau lo ding hi. Tua le palem tang tha a kuan zo na. Khuasung makaipipa deih bangin gamta maw, gamta lo? Gamta lo ahih ciang a liau dia? Bang hang liau lo ding? Kuan khin ahih cianga amah liau ding maw, liau lo ding? Gamta lo napi in bangci? Gamta. A kitel dia? A gamta suak maw, suak lo? A gamta zo khualtawng hangin khuasung makaipipa patungpi deih bangin palem gamta zo lo napi in khualtawng gamtatna hangin palem pen khuasung makaipipa deih banga gamta suak hi. A kitel dia? Gamta zo lo napi in a gamta suak a, a gamtat zawh hang gamta zo lo hi. A gamtat zawh loh hang gamta zo a, khualtawng hangin a gamtat zawh hang gamta zo lo hi. Bang hang? Khualtawng a ciah nangawna zong amah lupna tungah lum in ah thawlpi khawng kikhai lai. A hiang teng 10 a liau dia? Liau lo ding hi. Bang hang a liau lo ding? Amah tangtha kuan lo napi in khualtawng sep hangin amah liau ding maw, liau lo ding? Liau lo ding hi. Tua ahih tak cianga khuasung makaipipa deih bangin a gamta zo lo pa pen ama tangin a va kuan khualtawng hangin 100 ah 100 a gamta zo pa suak a, teng 10 liau nawn lo ding hi. A kitel dia? A hiang a liau nai nang khat om ahi ve. Hong gen ning, a liau lai nang khat pen ngaihsun leucin, sau tung lua kha leucin, ua tui mang pek ahih cianga hong ciah kik vua. In a liau lai nang khat pen khualtawng vak palem pen amah a lupna tungah lum in ah, kei kuan zo lo mawk cici, makaipite lai-at pi bu tawh, laibupi tawh makaipite hong pai dingin khuasung makai teng a kong bianga, koi na liau sum a cih ding bekbek a lungsimah om kei, patau kei a om laitakin khualtawng in palem kei va kuan ning ci-in ah aman ngaihsunsun, amah lah a phual a pai lo. A lupna tungah lum, inn pan pusuak zo lo ahih tak cianga kuan ning a cih hangin a bel ni khat khawng hi leh thu khat, nipi kal khat zong thu khat, kal li, kha khat sung takpi bel kuan taktak kei mawk inteh ci henla, kha khat a cin tak ciangin khuasung makaipite pai leh palem nang kuan zo lo. Bangbang leh teng 10 na liau kul ding. Tua tak ciang patungpi in tua bang a cih tak ciang palem in sam cia, ei zong ZCA a pawlkhat hi buang hang a, a kul bangbang a vaihawm khawm hi buang, hong theihsiam buang ve a cih tak ciang patungpi in bang ci ding hiam cih leh, himah hi, ei kitheihna a tuam hi, tua pen khuasung vai hi. Aina, khuasung vai in meigong takah inn kim ahih ciangin ah bangbang hileh hong telkhial ken, kei mimal vai hi lo, khuasung ai ahih manin a cih takteh palem pen liau ding maw, liau lo ding? Liau ding maw, liau lo ding? Aman khualtawng kuan um lo, ama adinga sang lo ahih manin khualtawng kha thum a kuan zong palem in kei tang kuan ci lo ahih takteh, palem kuan lo ahih cianga liau ding maw, liau lo ding? Aman ama kuan zawh loh bulphuh ahih manin liau ding maw, liau lo ding? Ama kuan zawh loh ngaihsun kei henla, amah kibulphuh kei henla. Halleluiah. Hih lai na ngaihsun in, ama kuan zawh loh, ama cinat bekbek ngaihsun in ah, a kuan zopa bulphuh kha lo, amah kibulphuh lua ahih manin teng 10 liau loh nadingah liau ding hi. Ahi zongin amah a kuan zawh loh hangin kei tangin ah khualtawng in hong kuansak hi ci-in khualtawng kuan na bulphuh henla hileh, Aw Pa tungpi hi mah kei bel kuan zo loin Topa thupha tawh khualtawng khat veng pai in ka dam lo a tei tak ciang tangtha kei, no tangin kei va kuan ning ci hi a cih takteh Pa tungpite va pai ding makai teng tawh khualtawng nang kuan hia kuan mah. A kuante zong hong kuan mah hia kuan mah hi nang kua tangin kuan Palem tanga kuan hi. Palem in lah kei tang khualtawng kuan ci. Khualtawng in lah kei Palem a dinga kuan hing ci. Tua takteh teng 10 liau ding maw liau lo ding. Tua hi tak cianga khuasung makaipipa deih banga a gamta zo lo Palem pen khualtawng hangin a gamta zo suak hi. Khualtawng kuan a up takteh a gamta zo suak hi. A kitel dia. Tua leh teng 10 liau nawn lo a, bangci leh liau ding hiam cih leh a kuan loh manin liau lo dinga, a kuan zopa kuan pen kei tang kuan hi ci-in a up loh takteh liau loh nading pi-ah Palem pen liau veve ding. A kitel dia. Khatvei gen lai ni. Palem pen liau nawn ding hi lo a, khualtawng kei tang kuan hi cih a pom nak leh a liau nang a hang om nawn lo hi. Palem i sep ding khempeuh khualtawng in a vekpi in sem hi. Ahi zongin liau nading khat a om veve laina ah khualtawng in sep ding khempeuh a sep hangin khuasung makaipite a pai takteh khualtawng kuan peuhmah aman bulphuh lo dingin ama cinat le ama sep zawh loh teng a ngaihsut takteh kei kuan zo lo mawk ing ci a kuan zopa kuan ama a dingah aman la lo ahih cianga amah pen liau lo ding na munah liau hi. Tua pen a kuan loh mana liau hi loin a kuanpa a up loh mana liau. A kuan zawh loh mana a cinat mana a liau hi loin a kuanpa kuan a muan loh mana liau, a pom loh mana liau. Khualtawng in nang tang kei kuan ing cih a up loh manin liau a, a kuan zawh loh manin liau hi lo hi. A kitel dia. Tua mah bang ngei-in tuni-in Pasian deihna bangin a gamta zo lo, khuasung makaipite deih banga gamta zo lo Palem dinmun ihi a, Pa deih bangin i gamtat zawh loh laitakin nang le kei tangin Pa deih bangin Jesu gamta a, aw tu-in zong cia i kah nengneng takteh Pa deih bang a gamta zo suak mawk ei ve. Khut bengin Topa pahtawina pia ne guai. Tu mah a zong Pa deih banga a gamta zo lote hi a. Ahi hangin kei maw ka vantunna pen Jesu hang bek. Palem in kei maw khuasung makaite deih bang gamta zo lo, ahi hang khualtawng hang bek. Aina, kuan zo lo pa kuan zo suak a, ahi hang kuan zo lo suak veve thei hi, a kuan zo pen a up kei leh. A kitel dia. Tuni-in ah hih lai-ah a thang a huai laina khat pen bang hiam cih leh khuasung makaipite patungpi makai in a pai takteh laibupi tawh pai in ah, tua mattan bupi tawh a pai takteh Palem in kei tang khualtawng kuan hi a cih takteh, aw hi mawk maw ci-in ah khuasung makaipite in ah a kuan zo lo pa zaw Palem i min gelh a, a kuan zo pen i min kigelh lo hi. Tuni-in nang le kei tangin Jesu si hi cih i pom takteh a gina lo Pasian deih bang a gamta zo lo nang le kei i min zaw vantung min sayan a kigelh a. Halleluiah! Jesu hang hi! Jesu hang hi! A kuan lo pa, a cina pa min kigelh a, lumna tungah lum kawmsa nangawnin a om lai mahin a min a kuan zo pa, tangtha kuan zo Palem ci-in kigelh a, khualtawng min kigelh lo hi. A kuan i min kigelh lo a, ama tangin kuan ahih man a cina pen zaw i min kigelh hi. Pa deih bangin nang le kei nidang gamta zo ngei khang, tun zong gamta zo khang, mailam zong lamet om kei taktak in ci ni ci leng, zo lopi mah bel sianthona lamah kalsuan ding i Pa hong sap ahi hi. Ahi zongin hih leitung ngiat pan hong kilakkhiat mateng, hotkhiatna kalpi dum hih leitung ngiat pan hong lakkhiat amah tawh i mankhop mateng pen kei nangawn a mawhpi mah vantungah hong lutpi hi. Halleluiah! Sungsiat puasiat i vekpi in a thuah mang hi hang. Aina, i nuih siusiau hang mi in hong kihta thei mahmah hi. Amen. Hong kitheihtheih ciang a nasia lo vive hi hang. Tua hi tak ciang i pa in hong tel zaw lai ahi ve. Tua hi tak ciang khualtawng in palem cinat thei mahmah hi ciah kuan zo lo ding nak thei lua. Ahi tak ciang aman va sepsak a, halleluiah. Halleluiah. A cina lupna tunga om zaw palem i min kigelh a. Halleluiah. Tunin nang le kei i min pen bang hangin vantungah kigelh mawk hiam cih leh nang le kei pa deih bang i gamtat zawh man hi lo a. Ahi zongin a thuman Pa Pasian in ah, halleluiah. Halleluiah, khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni guai. Hei, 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 halleluiah. Laibupi tawh makaipite a pai takteh a cina mu gige palem tangtha kuan a kici pen man maw man lo? Man hi. Tua hi tak ciangah Jesu leitung hong paisuk takteh aman thuman khat hong kengsuk a, amah a umte vantung tung ding cih pen thuman hi. Keimah pen thuman thutak ka hi, nuntak tawntungna zong hi ing. Aina, halleluiah, halleluiah. Kei suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding hi. Tua ahih manin palem tangtha kuan a suahna le teng 10 a liau lohna pen khualtawng kuan a up man hi lel a, tangtha kuanna ah kal khat zong va suan lo hi. Tua mah bangin tuni-in tua palem i liau lohna pen khuasung makaipite in za ah za mat pia hi. Bang hang? Amah a kuan zawh loh hang khualtawng va kuan ahih manin. Lungdam ei le, Topa'n thupha hong pia in. I telna guai. Halleluiah, khut beng ziahziah in Topa pahtawi lai ni. Hei, hei, hei. Halleluiah. Jesu'n lo khin ta, ama tung ka ba, si bang sansa ka mawhna vuk bang hong sawp ngo ta. Mawh maisak bang dang hi lo, bang dang hi lo, Jesu si a pha ka bawl hang hi lo. Bang dang hi lo, Jesu si hi. Hong luang si, vuk bang hong ngosak si, tui dang ka thei kei hi. Bang dang hi lo, Jesu si. Kei lametna lungmuanna, kei lametna lungmuan, bang dang hi lo, Jesu si. Kei in hinna ka ngahna, ka ngahna, bang dang hi lo, Jesu si hi. Si. Manpha i khutte lamto ni, halleluiah. Hong lua, vuk bang hong ngosak si, ngosak si, tui dang ka thei kei, bang dang hi lo, Jesu si. Mawh maisak bang dang hi lo, sak bang dang hi lo, bang dang hi lo, Jesu. A pha ka bawl hang hi lo, a pha ka bawl hang, bang dang hi lo, Jesu si hi. Amen. Manpha hi hong lua, vuk bang hong ngosak hi Pa mai-ah. Halleluiah. Lamet ngam lo dinmun hi ei, i Pa'n hong piak pen. Hei, kilawm lopi mah hi ei. Si, khut beng ziahziah in Topa pahtawi ni ei guai. Palem pen kal khat zong kuan lo napi in, makaipite ciaptehna ah tangtha kuanpa ci, a cih mah bangin, tuni-in nang le kei Pa deih bang them zong sem zo lo, i sep zawh pen zong aman hoih a sak loh laitakin, kei tang dingin hong ding, kei tang ding hong kithawi. Nang le kei tang dingin hong din takteh, kei ka vantunna Jesu hang hi ci-in, tua Jesu i pom takteh, Johan a lian 6 a neu 28, 29-na sim ni. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 6 a neu 28-na ah simkhawm dia, hih lai-ah suak ei. Tua ciangin amaute in, tua ahih leh Pa ka lungkimsak theih nadingun bangci gamtat ding ka hi uh hiam, ci-in a dot ciangin, 29-na ah, Jesu in, Pa in a hong sawlpa um le uh cin, Pa lungkim nadingin a gamta na hi uh hi. Pasian in, halleluiah, khut bengna pen e guai, halleluiah, halleluiah. Pasian in a hong sawlpa um le uh cin Pa lungkim nang a gamta na hi uh hi. Pa tungpi in ah khualtawng kuan um leh, sorry, pa lem in ah khualtawng kuan um leh khuasung makaipi pa tungpi deih bangin a gamta suak hi. A gah a kuan zo pa kuan a up takteh a kuan zo suak a, up loh manin teng 10 liau a, kuan loh manin liau lo ding hi. A up loh man ahi. Tuni-in kuate bek hell tung lai ding hiam cih leh Jesu a um lo, a pom lo, a sang lo, a muang lote bek hi a, a mawh penpen nang le kei, a cing lo penpen nang le kei, mi in zong cing hong sa lo, nang le kei zong cing hong sa lo. Pasian mai kisuanna tampi tak om. Himah ta se leh, halleluiah, a bei thei lo ama hehpihna, a mong nei lo ama itna in batlah khat zong nei lo a, a cing lo pen nangawn adingin Jesu singlamteh tungin si a, tua le Pa deih bang ka gamtat nadingun koici gamtat ding ka hi uh hiam a cih tak ciangin Pasian in a hong sawlpa um le uh cin Pa deih bang a gamta na hi uh hi. Pa lem in ah khualtawng a up takteh pa tungpi deih bangin a gamta suak a, Pa deih bangin i gamtat nadingin nang le kei i ngaihsut ngei gamtatte hi lo. Jesu hong pai tak ciang gamtat, Pasian deih gamtatna zong a thak khat hong keng a, amah i upna suak hi. Halleluiah. Jesu hong pai lian ciang vai teng kilaih mang hi. Halleluiah. Jesu hong pai lian tak ciangin a mawhte hong zong hi. Jesu hong pai lian tak ciangin a gina lo pente vantung nang om hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni a guai. Hei, hei, hei. Vanglian Pasian in a thu a tel zong mimal kim khat ciang lungtang sungah hong gen ta hen. Tua ahih man nu le pa, u le naute aw, Kawl Lai Siangtho sung mahmah zong bang ci hiam cih leh, ယုံကြည်ခြင်းအကျင့်, Pa deih bang gamtatna pen vantung tunna, ယုံကြည်ခြင်းအကျင့်, up gamtatna ci ahi ve. Jesu i upna pen Pa deih bangin gamta suaksak a, pa lem in khualtawng kuan a up takteh khuasung makaite deih bang a gamta a suah ngei bangin ah, aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna lianzaw mikhial ka hi hi. Ahi hangin a Khazih hangin a siangtho a nungta. Halleluiah. Halleluiah. Tua la lian pen pa lem in sa leh, aw, tu-in zong ngetphia, taifaih tohkui vei ka hi. Aina, aw, tu-in zong hoihna ka nei lo, ka hihna zaw mikhial lel ka hi. Khualtawng hangin ah khuasung makaite deih bang a gamta zo ka hi. Amen. Amen. Cing lo pipi van i tun nadingin a piang thei lo Pasian pen leitungah mi bangin hong piang a. Halleluiah. Tua Jesu hong paisuk tak ciangin nakpi nuamna thu ci-in na khempeuh kilaih mangin ah, nang na hoih man hi loin a hoihpa i muan takteh, nang na sep tektek man hi loin a sem zopa i muan takteh, nang le kei in Pa i lungkimsak zawh man hi loin Pa a lungkimsak zopa i pom takteh, Pasian in a hong sawlpa um le uh cin Pa deih bangin a gamta na hi uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin kilawm lopi mah in vantung nading om a, mite in kilawm hong sak loh hangin ah nang le kei hell tun nading khempeuh Jesu in a vekpi in zo khin ta ahih manin, Jesu upna, Gumpa Honpa sanna pen vantung hong tun zo Pasian deih gamtatna ahi hi. Halleluiah. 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 Aw himah lamdang pen sang himah. I vekpi in ding to ni. I vekpi in ding to ni, lamakaite makaihna tawh. Topa hong itna le hong gelsakna, hong khual lua hi. Nang le kei gamtat tawh vantung ding Topan vaihawm nawn lo hi. Aw himah lamdang pen sang himah lamdang pen sang, Pasian in kei hong. I vekpi in mitsi khutte lamto ni. A mailam ah hong pai inla Topa mai zong khawm dih ni. Nitak a ni a tum lamdang sa in. Pasian in a lamdang in i vantunna vai hawmsak hi. Pasian in vai hong hawmsak hi. Pa deih bangin i gamtatna tua Jesu hang hi. Mawhnei pente hong itna lamdang hi. Ka lungsim hong khoi. Oh, halleluiah. Hey, hey, hey. Hih ka phawk thak hong itna thu hi. A mailam hong pai ni, Pa mai zong kawm ni. Topa nong itna lian lua cin. Khatvei Topa tung lungdam kohna nei khawm ding hi hang. Hey, mawhneite vantung vei cih pen lamdang hi. A kina lote siangthosak cih pen lamdang hi. A hoih ngei lote mawh ngei lo a ciangteh cih pen lamdang hi. Sangpi in na khutte lamto in, i Pa hong itnate ngaihsun ni. Jesu hong thuaksaknate ngaihsun ni. Nang le kei tangin a thuakna. Amen. Amen. Mitsi khutte lamin i Pa hong itna pahtawi ding hi hang. Hey, nang le kei lel vantung nang vai hong hawmsak hi. A geelna lamdang lua hi. Van i tun teitei nangin vaihawm hi. Van i tun teitei nangin vaihawm hi. Nang le kei hoih ngak lo a, a hoih Jesu sepna a man mang hi. Hey, Topa nong itna hong gen o. Thuk zaw in hong gen o. Ra pa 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 sa ra. Hey, hey. Hey, hey. Na mawhna a vekpi in hong maisak hi. A vekpi in hong maisak hi. A mai khin ahi aw. A mai khin ahi aw. A mai khin ahi a vekpi in. Jesu hangin a mai khin hi. Tuni takin Jesu na zat leh nang Pasian tanu tapa na hi hi. Nang tangin Jesu in mawhlawh tawi in a mawh pen pa bangin singlamteh tungah bawlsiatna thuak hi. I mawhna a mai ding hi loin a mai khin ta hi. Ora pa pa pa. Ni a tu lam. Amen. Ora pa pa pa. Lamdang lua hi, i vantung nang i Pa vaihawm na. A mawh penpente vantung nang vai hong hawmsak hi. Kisuang ken sanggam. Nang le kei hong it lai pa in ah a piang thei lo ding lampi zong hi. Van i tun teitei nangin vai hong hawm hi. Nang le kei hoihna kinga lo a, Jesu hong sepsakna kinga hi. Hey, hey. Hih lamdang pen sa. Hih lamdang pen sa. Oh, ra pa ki si ki ra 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 pa pa.